He bethuna emveni kukaThando Nesithembu season 8 episode 10 sishiye sibuzana sedwa uba kanti ngubani kanye oyena mntu ngenanyani phakathi kukaSneh kunye nomama wakhe omtsha onguMakhwela uwife number 5. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So ke uMakhwela ukhona kwamacele bethuna, uzobona uMacele nefamily yakhe. Hayi ke uMacele wamembesa uthi ngokuya wayesenzela umembeso wayenikile nabanye amakhosikazi kaTata uMusamsoloku izinto, so akafuni bengathi yena ke ushiyekele ngaphandle, wanxityiswa ke nguMacele nosista bakhe. So kule nto yakhe ke ngokunoba esazana noSneh, uthi uSneh yena uyamazi uMakhwela wesiskim sakhe. Uthi uMakhwela yena hayi uSneh wayedibene naye kanye kumtshato wefriend ka-uncle wakhe, bahamba ke naye noSneh. Uthi wayeqala ukumbona kwaye zangaphinde ambone kwakhona, so uyaqala uphinda ambone ngoku kwamacele. Ayikho loo nto yoba usiskim sakhe. Na uSneh naye ke uyalithetha ibali kwayelelene kweli kaMakhwela. Uthi uSneh uyamazi uSamke, umazi kwa besese-high school, kodwa uthi zange bafunde kwi-high school A1. Yena uthi uMakhwela wayefunda eMdlangaswa high school, uSneh engafundi khona yena. Uthi ke bebeqhelene ke besazana nje. Uthi ngenye imini kwakukho caba umtshato lo konoMakhwela bethethe ngaye, then ke uthi uMakhwela siya kulo mtshato nefamily yakhe, yena uSneh wahamba naye ke uMakhwela hamba nefamily yakhe babheka kulo mtshato. And then emva koko ke bancokola kuWhatsApp, koFacebook, bengobo bantu. Uthi last year ke ngoku wavele wathi cwaka sana uSamke, akabisa ingathethi naye. So xa baselo abongo ke ukule nto bathi so ugqibele uthetha naye last year, uye wayekuthetha nawe, which is last year ke bewu-2023 because le nto ishutwa mos ngo-2024. So uthi ke ngoku abongwe inoba kungelixesha ke ngoku sedibene notatethu. Uyayiqonda uba ke ngoku ayizulunga ke ngoku i-friendship because ngoku sele enyukele phezulu ukutata. Khanikhe ntsho ke naye ke uba ngubani nicinga uyaphosisa phakathi kukaSneh noMakhwela. Bathi abantu hayi uMakhwela seneentloni kaloku ngoku, so yiloo nto ngoku isitori ezama usenza ngathi hayi akamazi uSneh. uSneh akanasizathu soba azawuphosisa nge-relationship yabo. Mamgobhozi, uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.